sentido que aprietas los dientes sin darte cuenta durante el día? Eso se llama bruxismo y es más común de lo que parece. Muchas personas lo sufren por estrés o ansiedad, pero lo que pocos saben es que el bruxismo también aparece en personas mayores y en algunos tipos de demencia, como el Alzheimer, puede ser un síntoma neurológico. A veces los ves con la mandíbula tensa o rechinando los dientes sin razón aparente, incluso despiertos. No es solo una costumbre en personas con demencia. Puede ser una forma silenciosa de expresar dolor o avance del deterioro cognitivo. Si estás cuidando a alguien mayor, tu padre, madre o tus abuelos, pon atención a estos signos. Comparte este video con quien lo necesite. Puede hacer la diferencia.